Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Rohingya mozlum Arkanor báiyain, onorá bála asó né? Hás gorí onorá bekkún bála tákibollá dilottún dua gorír. Ar ekkán hotá óiye de, aziya e bídhiyogán banaibór ekkán moksód óilde, onoráre hás gorí kissú zane de báiyainó asé, ar nozane de báiyainó asé, nozane de báiyaindóre zanai dibollá onorár muúntu házir óiyi. Ar hás gorí Indiyar thaim 5ta bazé laifót aiccóm. Onorá bídhiyuwa cíyar gorí diba, hás gorí kiyólla hoilé kissú aziya bicí impothent hotá asé. Kiyór biyofare yián hoitó gilé, aziya añára ziín néki Arkanor Rohingya mozlum báiyain así hoctho fair, kiyólla hoctho faidde, ar añáráttu baf ma tákiyoré, baf tákiyoré añára síñor kiyólla bonní de, e hotágan onorá báiyain zani faro fán, hás gorí bídhiyuwa bicí impothent, onorá bídhiyuwa cíyar goríba. Aziya soó, zibá néki ARU, hás gorí ARU zibá asé, íba óiye de añárár ki de yián tokoriban maincé nozane. Hás gorí ze báiyainde zanon, onorá koment gorí zanai diyaiba. ARU hoódde íba ki de, hontú aiccé de, ho bosórot de boinné de, ar íbaye boniyoré íbar ham ki de. E hotágan onoráre cán cán lalla goríyoré, kúla goríyoré, zará nobuzér báiyain ítararé hás gorí laifór mazé aññí hoiyúm, onorá Indiyar thaim 5ta bazé, onorá 5ta 10-20 minitor bútor incálla laifót aiccóm, kissú dhiskás óibo. Hás gorí e bídhiyo onoré endilla cíyar gorí diba, zendilla néki zuún añárár ARUr ziín néki zimmadar ókkol, koumor ekthibís bái ókkol asé, ítarar hañsé foóñse fán, onorá bídhiyuwa cíyar goríba, yián onorár zimmadari. Kiyólla yián hoilé, aziya añáráttu neta tákiyoré, aziya añáráttun koumor lidhar báiyain tákiyoré, aziya añára nái fán kiyólla? E hotállai mor báiyain, ARU hoóñtte boinné de, ARU hoódde íba ki de, ARU hoódde íbar ham ki de. E hotágin onorá laifór mazé aiccóm incálla, onorá 5ta bazé bekkún laifót aibálla entezar goró. Hás gorí onorá bídhiyuwaré cíyar gorí diba, endilla cíyar goríba, zendilla néki ziín néki ARUr ziín neta keta, ziín néki ekthibís báiyain asé, ítara borabor foóñse fán, onorá bídhiyuwa cíyar goríba. Arekkán rikuwes óiye de, zedún néki añárár sócel midhiyar mazé báiyainde ham gorér asón, onorá hás gorí ze ziyóntu faro, WhatsApp guruf ók, ba YouTube cenel ók, ba Facebook pej ók, onorá ze ziyóntu faro, e ARU hoódde íbar cómbonde onorá ze zeddúr zano, zeddúr faro, eddúr onorá abas ókkol tulí dóro. Kiyólla añárár tokoriban maincé ARU hoódde ki ziníc de, ARU hoódde íba hon de, ARUr ham ki de, íba añárálla ki gorá foribó de, íbaye añárálla ki gorédde, ki nogorédde, e hotágan zani fare fán. Onorá báiyain, plis, bídhiyuwa bec bec cíyar goríba, hás gorí 5ta bazé fán entezar goríba, 5ta bazé aáiyoré añára kissú guftogu goríyum, kissú hotábattára ókkol hoiyúm, ar hás gorí aññí rikuwes yián goríyum, ziín néki añárár sócel midhiyar bái ókkol asón, dhoóñr pej, cóñço pej, WhatsApp guruf, hás gorí hár ekkán zagar mazé, hár ekkán thaimor mazé onorá ei ARU hoódde íba ki de yián koumoré foriso gorí do, íba añárár lidhar hon de yián nosinér koume, siníyoré ar lidharor ham ki de yián zani fare fán, meérbani gorí onorá bídhiyuwa bec bec cíyar goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.